Ein Fehler in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ist jetzt Erster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ein Fehler in Streckenabschnitt 1. Achte auf sole che brucia l'orizzonte, si alza un canto di fuoco ed acciaio. Sono uomini, sono